ukwakhiwa kwesakhono sokwahlula-hlula. Abafundi mabakwazi ukwahlula-hlula amagama abangawaziyo bawaguqulele kwizandi. Oku kuthi kuncede abafundi babhale amagama babe sebebhala izandi abaziqaphelayo. Oku kukwanceda abafundi ukufunda amagama ngokuhlanganisa kwakhona izandi ezahlula-hluliweyo. Kubafundi abanomcela-mngeni kwisakhono sokwahlula-hlula, titshala, sebenza nabo rhoqo kumaxesha amafutshane. Titshala, dibanisa le misebenzi xa kusenziwa ufundo ngamaqela ngoncedo lukatitshala. Biza isandi. Lo msebenzi unceda abafundi ekwahlula-hluleni amagama, bachonge ze babize izandi ezo. Amaqamza ezandi. Abafundi mabaphulaphule xa utitshala ebiza amagama. Abafundi ke ngoku mabahlula-hlule eli gama libe zizandi, umfundi ebala njalo inani lezandi egameni. Cela abafundi bazobe ngesandi ngasinye. Okulandelayo, abafundi babhala isandi ngasinye kwiqamza. Xa sigqiba, cela abafundi titshala bahlanganise izandi ukuze kuphume igama balifunde. Mininzi ke imisebenzi yemihla ngemihla kwincwadi yabafundi ye-PSRIP enokusetyenziswa ekugxininiseni ukuziqhelanisa ukwahlula-hlula amagama abezizandi.